Cześć Wam, dzień dobry. Dzisiejsza bajka ma tytuł Trzy siostry. W dużym lesie siedziały na polanie trzy siostry. Jedna miała na imię Ogarnięcie, druga miała na imię Ułożenie, a trzecia miała na imię Uporządkowanie. Siedziały i rozmawiały, przytulały się jedna do drugiej, obejmowały. Widać było, że bardzo się wzajemnie nawzajem kochały. Ale co jakiś czas patrzyły w jednym kierunku. Trudno było wiedzieć dlaczego. Aż w którymś momencie najmłodsza sióstr powiedziała: Wam się też dzisiaj śniło, że przyjedzie po was ten jeden wybrany właśnie tutaj? Tak, rzekły dwie pozostałe. I gdy ta najmłodsza Ogarnięcie skończyła mówić, właśnie z tego kierunku pojawił się jeździec na białym rumaku. Dziewczyny zamarły, zatrzepotały rzęsami, wzięły głęboki oddech i pomyślały: jest jeden, a my jesteśmy trzy. Kogo wybierze, jeśli to ten, który nam się przyśnił w nocy? Mężczyzna, pięknie ubrany, przystojny, zatrzymał konia, zsiadł z konia, przywitał się z dziewczynami i zapytał, która z was zechce mnie za męża. W sercach wszystkich pojawiła się chęć. Ale ta najstarsza zapytała: może nam coś opowiesz na swój temat? Kim jesteś, skąd pochodzisz, co robisz, jakie masz zainteresowania? O, bez potrzeby. Spójrzcie na mnie, widzicie, oto jestem, przyjechałem na białym rumaku, która mnie zechce. Jak to? Tak bez poznania cię? To trudno wybrać. No to tylko widzimy na zewnątrz, kim jesteś, skąd pochodzisz, jak masz na imię, z jakiego rodu. O, to bez znaczenia. Proszę mnie wybrać i już. Bez tego, żeby wam się miał spowiadać czy opowiadać, kim jestem. No dobrze, rzekła ta najmłodsza. Zgoda. To ja jestem pierwsza. Wyjdę za mąż za ciebie w ciemno, rzekła. Wspaniale. I w tym momencie, gdy dziewczyna się zgodziła, mężczyzna, który przybył na białym rumaku, zamienił się w ropuchę. O! Ropuchy to nie. Przed chwilą byłeś taki przystojny, taki piękny. I sukienkę wzięła do góry i uciekła do lasu. Siostra jej, Ułożenie, spojrzała za swoją siostrą i rzekła: to może ja za ciebie wyjdę za mąż? I gdy podeszła, podała rękę, ropucha zamieniła się w smoka. Smok zaczął ziać ogniem. Dziewczyna przerażona i uciekła do lasu. Trzecia siostra, Ułożenie, pomyślała: teraz był ropuchą, teraz smokiem. To już może w końcu będzie tym młodzieńcem. Może już przestał czarować i się zmieniać. Tylko ja zostałam na polanie. Więc skoro i mnie się on przyśnił,
no to może ja jestem tą wybranką. I podeszła, podała rękę i w tym momencie młodzieniec zamienił się w 100-letniego mężczyznę. Westchnęła i zamurowało ją. I tak stała bez ruchu, a ręka była włożona w rękę 100-letniego mężczyzny. Po chwili rzekła: zgadzam się. 100-letni mężczyzna rzekł do niej: to siadaj za mną z tyłu na rumaku, jedziemy do mojego królestwa. I pojechali. Od tamtego czasu minęło wiele lat. Siostry najstarszej z nich uporządkowania przychodziły na łąkę co kilka dni. Sprawdzały, czy może siostra wróciła i coś im opowie o całej tej historii. I w ogóle ogromnie się martwiły, no bo za ropuchę ta najmłodsza była bez chęci wyjścia za mąż. Za smoka ta średnia też. Kto pojawił się i kim stał się ten młodzieniec dla trzeciej siostry, były ogromnie ciekawe. I gdy tak przychodziły co jakiś czas na tą łąkę, ciągle o tym rozprawiały, aż pewnego dnia zobaczyły, że siostra siedzi na łące, ta trzecia, ta najstarsza, albo może pierwsza, jeśli powiemy z punktu widzenia ważności czy starszeństwa. O, siostro, jesteś. O, a z kim przyszłaś? A, ze swoimi dziećmi, właściwie z naszymi dziećmi, rzekła. Jakie fajne masz dzieci. Słuchaj, a kim dla ciebie okazał się ten młodzieniec? No wiesz, okazał się 100-letnim mężczyzną. I taki był do momentu, gdy połączyła nas stuła. To znaczy, gdy zawarliśmy ślub i praktycznie byliśmy jednością, wtedy się okazało, że ten 100-letni mężczyzna zamienił się w młodego mężczyznę. No coś ty, powiedziała ta najmłodsza, ogarnięcie. Naprawdę? No, tak, naprawdę. Po prostu zobaczyłam, jaki ma prawo być może na końcu swojego życia. Ale to było tak dla mnie szokujące, że mnie wmurowało. A jak mnie wmurowało, to szybko przeliczyłam dane i dotarło do mnie, że gdy będę miała 100 lat, mam prawo wyglądać tak samo jak on, jeśli bym dożyła czy dożyję. Więc o co chodzi? Pokazał mi to, kim ma prawo fizycznie stać się za wiele, wiele lat. No tak, ale tobie był bez pokazania się, że jest smokiem, czy tam ropuchą. Jeszcze 100-letni mężczyzna to i jeszcze być może i ja bym się zgodziła, rzekło ułożenie. Ale czy faktycznie? No nie wiem. Rzeczywiście, mogłoby być inaczej, rzekła siostra. Właśnie, mogłoby być inaczej. Ale może nam powiesz, dlaczego żeśmy uciekły? No to ty powiedz, dlaczego uciekłaś. Przestraszyłam się. Właściwie nie wiedziałam, co się stało. Ja też, rzekło ułożenie. A, widzisz. A ja, gdy tak stałam w tym osłupieniu, przeliczałam dane, zastanawiałam się i doszłam do przekonania, że jak będę miała 100 lat, mam prawo wyglądać tak samo, więc pokazał mi tylko to,
jak ma prawo wyglądać i trzeba było się natychmiast na to zgodzić. I zgodziłam się. A, bo ty szybko przeliczasz dane, powiedziała ta najmłodsza. Ogarnięcie. A, ja może trochę szybciej przeliczam dane od ogarnięcia, ale jako ułożenie też robię to wolno. A ty bardzo szybko, więc szybko mogłaś podjąć decyzję. Tak, to prawda. Rzeczywiście tak było. Ale pewno i na was gdzieś czekają wasze połowy, czyli ci młodzieńcy, którzy są wam pisani. Pewno tak. Ten był pisany tobie. Fajnie, że ci się ułożyło. Bardzo fajnie, rzekła druga siostra. I siostry z polany poszły do domu. A za parę lat i te dwie wyszły za mąż. Też założyły rodzinę, miały dzieci. Ale do każdej z nich trafił taki, jaki był im przeznaczony. Każdy ma to, czego potrzebuje na dany czas. Wszystko przychodzi o czasie i na czas. Tyle na dzisiaj. Dziękuję.